para mi canal. Hoy vamos a estar jugando Black Blizzard No Click porque Gitar ya se pasó Black Blizzard después de 10 directos. 10 directos creo que 10 directos. Así que vamos a intentar pasarnos este Extreme Demon. Así que nada, vamos a comenzar. Y ya no tengo los iconos de Gistar, así que bueno. Ojo que subí video muy seguido, demasiado seguido. Subí jugando los 3 Crazies y ya tengo mi lista de reproducciones. Mis 3 Crazies y ya, y este cosa, así que vamos a comenzar ya con este. Bueno, ese se buguea. De hecho, ni es un bug. ¿Qué pasó? Pensé que se iba a buguear. Tío. Ahí había un bug. ¿Por qué una nave? Bueno, pues GG, amigos. Lo que no hago es darle like a los niveles. Se tiene que hacer un hard 5. Y bueno, pues aquí termina el videito del día de hoy. Ya es de noche, muy de noche. No es tan de noche, son las... De hecho no es nada de noche. Son las apenas, yo creo que van a ser las 7, así que nos vemos en el próximo video. Recuerden un pedazo de like, suscríbanse para los ¿qué? Para los 10 suscriptores, que ya estamos a poquito de los 10 suscriptores. Recuerden un pedazo de like y nos vemos hasta la próxima. Bip.